Vamos a aprender con esta chica cómo sobrevivir en el bosque. Presten atención. Intenta hacer una cama. Eso estoy seguro. De seguro para... No, ahí todavía no es suficiente. Todavía no es suficiente. Vamos a ver qué hace. Bueno, ya sigue siendo un poco bueno. Pero decide ponerle un techito. Vamos a ver cómo lo hace. Mira, se ve resistente. Resiste. Resiste mucho. Bueno, ok. De seguro está tapándose todo. Haciendo unas paredes para evitar de pronto los mosquitos. Que usted sabe que en la selva eso abunda. Mire, buena técnica. Me gusta esta cama. Y sobrevivir.